Үөрэх итиэннэ культура уонна духовнай сайдыы министиэристибэлэрин холбоһук мунньаҕар музыка барыбытыгар проект программатын итиэннэ 2016 сылга ыытыллар тэрээһиннэр былааннарын дьүүллэстилэр. Бэлиэтиир буоллахха, кэлэр сыл эбии үөрэхтээһин сылынан буолуохтаах. Оттон музыка барыбытыгар бырайыакка сөп түбэһиннэрэн, республикаҕа 2022 сылга диэри бары оскуолаларга уонна уһуйааннарга үөрэх программатыгар музыка биир булгуччулаах чааһынан буолуохтаах. 2018 сылга үһүс конгресс барыахтаах. Ол конгресс буолла биһи бастакы конгресска азиатскай дойдулар опыттарын көрбүппүт, иккис конгресска европейскай государстволары көрө хатаатыбыт, холуора мастер-класса, онон буоллааны үһүс конгресспыт буолла. Ол международный мастер-класс к международной азиатской музыкальной олимпиаде диэн буолар. Онон билигин уже үһүс сылбытын результатын боһотору ахсынньы ыйга көрүөхтээхпит. Туох ситиһиилэрдээхпитин үксэ бу улуус главалара уонна школа директордара интириэһиргээннэр ити проект олоххо киириэх курдук холобура.